Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina Kuhinja. Evo opet lete sa paprikama. Ja sam zaredila i rekoh ja još kad juče preključe da sam se onako baš rešila da krećem sa zimnicom. Ovdje ima sve ukupno 2 kg paprika, ali onih sitnih, malih, takve su i potrebne za ovu zimnicu. Tu su vam pržene paprike u ulju, da kažem marinirane sa belim lukom, peršun, znači bit će potrebno, evo ovako, 1 vezica peršuna, zatim 2 glavice sitno seckanog belog luka, potom šećera, soli, sirće obavezno i ulje 200 ml da se prže paprike. Krećemo odmah sa radom. Evo, uključit ću da čujete ringlicu, rotirat ću se ovako, op, op, op. Pripremila sam činiju gdje ću paprike da vadim iz ove šerpe. Ovu sam uzela dublju jer sam naravno prala paprike i brisala ubrusom, ali koliko god da brišete malo sa strane gdje su, i drškice sam isekla naravno, pa se bojim da ne pršti, pa za svaki slučaj ovako malo dublja. I više može da stane i brže se prže i sve to ide onako fino kako treba. Samo da sačekam ja da se fino lepo zagreje, ali ne onako prejako. Između petice i četvorke i kada se zagreje krećemo sa prženjem. Baš se onako brzo sprema, a evo još jedne divne zimnice iz moje kuhinje i ako pripremite, verujte, nećete se, sigurna sam, nećete se pokajati. I evo krećem sa prženjem paprika, ali svako malo da ovako bocnemo i idemo. Evo, krećemo odmah. Evo. Znala sam ja da ovdje može da stane i ha. Eto. Znači, samo se prže. Nema soli, ništa, samo da se onako, ne sad da se uprže, da pregore, da onako ima, kako, vidjet ćete. Sa jedne, sa druge strane, milina jedna. Evo, neka sad ovo, verovali ili ne, ostalo su mi još 6, 7 i evo, kreću polako, tako i treba. Ne bi valjalo odjednom da je onako prejako ulje baš da je vrelo, nego evo ako kažem vam petice, četvorka, te dok znam ovo, evo majko moja, valjda ne znam od ove vrućine pa više ne znam ništa, četvorka. Kaj, ko to je, bože, oprostite, nije do mene, verujte, ubilo me sunce. A dobro, bar da se ne smete. I ja se samo i sebi smejem. Pa možeš ti biti. Ha, četvorka. O, bože. E sada, ajmo šalu na stranu. Okej, ali ovo stvarno je nešto mnogo ukusno. Pa možete misliti 2 glavice belog luka, zatim vezica peršuna, baš zimnica. Ali ja stvarno svašta nešto pripremam, pa više ne znam da li da kupim. Najverovatnije ću još jednu turicu, jer zaista se brzo priprema, nema tu neke, to baš ništa teško nije. U stvari ništa meni nije ni teško, ali ovo se baš brzo radi. Neka sada neka fino, lagano se pržila, da prosto ne bi sad ja tu pričala neke priče i da lupam četvorka. Izvinite. Dragi moje zajednice, dragi moji pratioci, ko radi, taj greši, pa eto. Ja ne znam da li je nekad neko u životu rekao četvorka. Nikada niko. Mislim da sam ja jedinstvena prva. Joj, bože. Evo i majka se smeje. prvo nije smela. Kažu da se ne krije, kažem, slavono, majko. E, tako, znači, samo da suju, a ne da se pregore, da imaju ono brown, znate. Samo da, evo, pokazat ću vam tako, evo. A volim ja sa vama, tu sam je, evo, to je to. Evo, i pop, ovdje činija, vadimo papriku i gotovo. A ja sam meni stopala i ove male, sitnične, kao somborke. A, znala sam ja da će put, zato sam ja uzela ovu dugu šerpicu. Evo ovako, evo. I to je već to. Evo, još jednu čistu, samo da vidite. Ma milina jedna. Evo. Samo da paprika se prosto opusti, ništa više, smanji se malo i to je to. Da onako baš prosto kažem da bi se shvatili. Mislim, znam je da shvatate, ali ja volim to sve tako da kažem. Evo je. Evo, evo. I to je to. Nema više. Evo i ova isto. Idemo dalje. Ova također. I da, to stvarno brzo ide. Mili. I kada ih ispržimo, onda idemo dalje. I evo, ostalo je još par paprika, gotovo. Kažem vam ja da se baš onako brzo priprema. I evo, poštovani moji, draga moja zajednico, dragi moji prijatelji, dragi moji pratioci, evo, sada će četvorka. Opet se šalim, naravno, da. Evo, pripremila sam teglice, vruće su i sada jednostavno paprike idu u teglice. Evo, slobodno možemo sada da ih ovako, jer su one sada mekane, i možemo da ih režemo kako poželimo. Ja sam približila kameru baš blizu. Da, oprostite mi, molim vas, za onaj lapsus, to stvarno ja još nigde čula nisam. Ali ovo je najtopliji dan i ja više stvarno, ja se pitam, nema nigde nikog, verujte mi, ni ptičica jadna nema da se čuje. Žedne su sigurno. Eto tako. E, pardon, ja se zapričam za ptičice. Evo ovako. Kada lijepo dodamo papričice, onda ide i beli luk ovako dosta. Nije bitno što nismo odmah to. Pogledajte koliko su, 2 glavice belog luka sitno seckanog, i naravno tu sastavimo ovako pešona, tako, i još belog luka. Milina, stvarno su, pa kad vam kažem, verujte mi. E, sada rotiramo sve to, tako, i krećemo sa punjenjem ponovo druge tegle. Evo, ali mi je prostor pa se, evo. Ali da vam kažem nešto, ja sam se, verujte, pokajala, jer trebala sam ja još da kupim, i ja ću još da pravim ovo. Čekajte sad, bolje ovako, pola, pa op, lukić. Možete da vidite. Slobodno stavite što više, to je bolje, verite mi. Pa malo pešuna. Jedna vezica je dovoljno. Eto tako. I idemo dalje. Papričice, opet ovako. Vidite i ove što su manje i ove što su veće. Prosto kako želite, tako, evo, vidite, ono hop, hop. I baš se onako lepo, lepo ređe. Što je lepo ova, vidite. Sija. Niču za drugu teglicu. Eto, tako. I ovu bi mogla, ja mislim da može. Odokativno onako, može, može, kako ne. Eto. I ponovo opet malo belog luka ovako. Dosko. I opet malo pešuna. Mamilina, stvarno. Eto. I sada skladamo i to. I tačno pripremila sam tri. Verovali ili ne, nekako... To nije sad neko znanje, neko iskustvo. Eto, pravo da vam kažem. Mogu da ocenim koliko tegli otprilike treba. Kada su paprike u pitanju. Evo, slobodno na dole. Eto. Pa onda ima ovo ovako. Pa popunimo prostor. Vidjet ćete. Eto. Nema ona gde tu je. Pa opet beli luk. Jes mučina, ali vodim računa. Tako. Opet malo pešuna. I još malo belog luka. Tako. I idemo, nekako mi nije baš sišlo ova dole. E, sada jeste. Dobro je, dobro je. Idemo, evo ova lipa. I ova. I to je to. Pazim da ona šušti. Eto. Ostatak ovoga možete, evo ovako. Svuda pomalo, da se ne bi bacalo, eto tako. I idemo sada dalje. Tu sam ja. E, sada biće nam potrebno ovako, biće nam potreban najpre šećer. 1 kašika supena šećera. Evo, dode. A ovdje nisam stavila peršuna, imao još malo, mada jesam po sredini, ali šta pa? Kako? Jesam, brebe Boslavo. Kako tvoja čerka to da propusti? Jesam. Nego ne vidiš ti odakle, zato što ležiš. Pa onda evo druga, isto, kašika šećera. Evo je treća. Da vidite sve lepo. Evo. Tako. Pa sada... Idemo sa kašičicama. Biće nam potrebno ravna kašičica soli. Evo. I preko šećera. Tako. Tako. I na kraju sirće. Evo ga. Po 2 kašičice. Ovo je alkoholno, da znate, i to stalno ponavljam. Ako izbegavate alkoholno, vi stavite jabuku. I evo, sada lepo vrelom vodom nalijemo teglice. Do onog prvog navoja, to uvek podvlačim. Volim da kažem, ništa mi nije teško. Tako. Ja ću sigurno još 2 ture ovako. Eto. I ovu treću. Još samo da zatvorim tegle. Fino, lepo. Opala. Caknula je. Idemo sad. Opa. Ostao mi beše malo, pa ništa strašno. I evo krećem. Op, dva puta, pa onda nazad. I ovo je nešto neverovatno. Verujte, vaše leti. Evo je. Pogledajte. Znači, odmah na licu mesta. Nema sada tu kao nešto sad, aha, nije mi nekako sad oblačno je. I ja sad, evo. Prelepa je, verujte, ovo vredi napraviti. Kad vaša leta vama kaže. E, sada, i ona naravno ide u, kako se zove, morat ću ja da, ja se izvinjavam, ali ipak ću ja ovako. E, da se to bolje vidi. Eto tako. Znači, rernica, ponovo na uvek, znači, na 90 stepeni se uključi rerna i 90 minuta se vrši pasterizacija. Nakon isteka 90. minuta, lepo, fino se izvade, se isključi rernica, oprostite, i vratarca se ne otvaraju do sutradan. Sutra ujutru, Bože zdravlja, lepo kada popijete kaficu, fino, lepo, uzmete tegle iz rernice, onako hladne i porećete tamo gde vam uglavnom i stoji zimnica. Znači, na 90 stepeni, 90 minuta, nakon isteka 90 minuta isključite rernicu, ne otvarate vratanca i čekate novi dan. I sutradan izvadite tegle i imate ovako fantastične, fantastične paprike. Eto, toliko što se tiče i ovog videa, poštovani moji. Ja se nadam da vam se dopada. Napravite bar ovako 3 teglice i oduševit ćete se, ja vam to garantujem. I posle toga znam sigurno da ćete praviti ponovo isto kao i ja. Nego sam zaredila danima, radim, pa mi je baš onako stvarno vrućina. A inače pravit ću ovo je baš prelepo. Eto, toliko od mene, poštovani moji. Ako želite zapratite kanal Letina Kuhinja, potpuno je besplatno. Lajkujte, komentarišite, delite vašim prijateljima. Pozdrav za moju zajednicu, pozdrav za moje pratioce, hvala vam na ukazanom poverenju, pozdrav svim mojim prijateljima i do nekog sledećeg videa, ukoliko već sutra. Leta vam želi vaša, svako dobro i puno, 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 puno zdravlja, kako vama, tako i vašim porodicama. Ćao i ljubim vas sve.